أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد رسول الله المبعوث رحمة للعالمين صلوات الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد المسلم والمبارك الله سبحانه وتعالى من يدتن الله dari mansur min famamul aman kudo atoto ate alam ala malaki akale ya dari alam jago kono akole sa misli shay anaga fanan ka anin fento man kilim akonya al ta'ala nahul samiyya kay to malo ala ba man to ma so mo kerso ban nyanya ko ke fama to la ala wala ko ke dina to la ala be kisu ne mo ni jirwa dan la ka jinde muhammad sallallahu alaihi wasallam kan abun dun kero anala sahibu radhiyallahu anhu muhammad kadwa sallallahu alaihi wasallam muslim wala na fabara bari akata adati nin ko kadwa mo jama'a mara kadwa ye dala sallallahu alaihi wasallam mo jama'a kadan wala ye duwa te muhammad ye kira la yido de ko tayandi ina tem ate man sola itala sallallahu alaihi wasallam asolata la yido min ayati bulletaro alafta wala ko tayandi ina te may minta balita sonta ko atalon allah subhanahu wa ta'ala lakilati ay mintina ka islamu kamalindi anim ka nemo timman latina muhammad sallallahu alaihi wasallam anim fente kilinna no ate dino kamalindi ay nemo timman al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan nemo anin dino kamalin doni timmandero walakinnaka salama ikala hido le kutayandi ninka salama bukala hido kutayandi kam fawle nene molu nyanta wolonna akoni salitam ala be salle mal wolam aka fayde murul na letaro min bonde mariya ninka alquran nde famu kulu jiko kata min alquran wa kana khulquhu alquran ko Aisha radiyallahu anha ya min fanya Qur'anu murunta suratul qalam akonya ko nun wal qalam fata ta akai ko wa innaka la ala khulqin azim dino mujikolat lakin nani salita makote yandiro ke la karfa sama al uhda wal hifz ala al islam islam mukizo ni tanko ni jirwa anyam fanin dirolat islam o manke konkinen kooti muslim walla problème o be duniya bi ye muslim ya ki konkinen kolet bawonte ba kanna nyama ente bosa ala te jola wala ala me bula wala ala e manto nin ke minti sefo bata kumo fala sai wal takun minkum umma yad'una ila al khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun nim fota wala fonse moron kata lasilo nim tanya fo mbe karamo konton na bake mbake dan be duwala e sijango jata kende ya wato wati abe lori musulma kunda na nyato tani tampura amante bula jaben killa doron ka kilo bula de konen bana bija musulma be on mo man sola mo jamala bari sola ta mola la valoru de men musulma be on amante be sola ta mo jamala e sola ta hani mo kilin den valoru bala kanyanta kadu kumolom wama ala rasuli illa al balagul mubin mole mol batande muslima ya kawando to min ko by force mol nyanta siala by force mol fana nyanta sonnala kumola e me bula mol kiti e kole ko konne moli oto metu wala anala fondin ke rubini wati janni meta nyonna be do ko la koron ka islamu samma nyato alama alay men dija sababu be sonandi ayen sasi bunda min nanin kam borufu be sirif kunda konton na bake fama ka be sirif wote da min kenye mati je ke kende tigi be konton na bake be borufu alkalo ni almamul konton na ani alfal ni be benen sa ke kono defon ko tol bi jande be moto jang be konton na be sirif buru bala
mbol be kontona musu konda ke konda na seko tara diyamo min to ay tol fanan sa si wala gambia asilama waratale momin hakkilo kamalte akemi nin silama manken kam wolle silani bari taman serole katara ko bula natara imu muslimo te hakkilo be walakin ala da'iman qur'ano kono sinya tandin sey na e koraro ko la min ya lon ko ika hadama di modeda a hakkilo la aniya la ana bala jato la aka mine foje inna fi dhalika la ayatin li ulil albab katu mo be mo hakkile malde bari dole dodam men na hakkile kasadum ke wal kapo korosile ya suman kununna ye bi ka foje nyin kammala min bina soma aya bonni gambia bi alhalu min to manke silam ko tide a manke ko fanan fenne bina mi yalon ko masi bo balon alaman tankalal bari yaje be wato min to a nyanta kala almamul nin kawandila la du ko tide kadiya mu fondin kile ba gambia mu fondin ke bankola gambia hanu buri independent wadiyala kana bi asiyo man fondin ke ya ban hanin sanji tandulu anin warawla kata sanji tandulu din seleka do fondin ke ya manke ko isiyo fondin ke ya mu'minati sembo min be hakilo kono noro min be niyo kono sembo min be mala jatola nyin kammala ye kuke min be fa nafala ye kuke min be la ya nafala ye kuke min be banko nafala fondin ke aka muntala ko hada badingo ko suro wala ni ba misalla bungola nim misiro min ba ko toten ya sama simol min kala fondin ke be mo kundaten nin sama simote nin silimola durabe boy fondin ke no ta sate wa sate to aka boy ke ba kotol buka do ku keno ke ba kotol na meta ibuke ila miro ka tinyale walakinna subhanahu wa ta'ala ko ومنهم من يرد إلى أرذل الأمور لكي لا يعلم بعد علم شيئا موقف تتمتو كما ياتونيكا نيسون فاي ساي ميتا تابينينا بارفوندين كي ولوم أكون كما بمابر وكلا أبي بلاسو دلالا لندو بنادا وتو فوندين كي نيانتا ديا مندلا باكل بدند ديا موبيتا بوندا منتو walam tenkumo min ñanta kala fondin kella dow ko be kala tenkumo to ñaadi ani minon politiko a bala fata baake fonsa foloje to kana seho musilimol ye fango bele soto bari musilimol fanan fota fango bele e fango bele soto bari fota fango bele e fango bele soto ñaadi bir ala subhanahu wa ta'ala muhammadu ta ka ki musilim mantoka ka qur'ano diyala mimmu ala la yataroti min bataroti na koma atina nyato wo kitabo la ya maro na do kundinya anala miranya anata fundinya abe tula bete yarin wo nyamale dorom folmo mi ala be banko ke tala anim fango fem baka qur'ano nyinya tele folla ba woni ala be jola soma alkiyam qur'ano ala la nyinya jubi kitabu ta dunya mi yawfa ala na be jola soma alkiyam arjano la min be ba kono qur'ano dammalon kitabu timiya atale damma koye ko dimba alaman be tankalala aya mankude pour ye jamfa oto kitabo berite jandi bina janni adama be dedala wo kitabo e dante rofolo katu ala ko malaiko lele ko wa iz qala rabbuka lil malaika inni khaliqun bashara amada folon bina dala fatadunke oto bina bijenu allah subhanahu wa ta'ala hani malaiko tiji malaiko data jino nata no ma hadama di wonata woto anin kitabo jannita bina ibe bala min bala ya foye itela bo jam fomo beni tata min bije soma aya foye woto muslimo e songo bela soto sego ko ako fango fe molu sola taala be kitabo len wala tinnan de san nin kitabo muslimo muslime ko kinin bije be yo tankale ndena mam muslimo moy min konte ma wo tanka wala suratul fatiha ولكن مسلم والقرآن كلنا بينكم كتابه من بنبولن كاتل القرآن الكريم الكتابه يا مرون لندن كبارو من دي مسلم وليا تانكي سيسول كونو بري بوكا بارانو فتنو بيمون النت الكسونكو من بيمو مسلم والتيمان النوم كتابه ني موليا تانكي سيسول بري بوكا بارانو مو مولا ديامو بسياري مو بوكا بارانو. Parce que suratul fatiha mo be o tangale
mfawal ya folo nyaadi le muslime kunda alhamdulillahi rabbil alamin ibuka fa hadama di way fa alhamdulillah ibuka fono kato hadama di wa ikatantu le bari ibuka jaino tenturo nin jayro man kilik nimmoye te kodola tentu nimmoye kuke mankuto min bala a ñowote fenna ikawala jay ala dammale ka jay walakinna ashukru wa tahmid man ni ka kawoto e mulunta e fatata alay walatinna ko aka jogol karandi alhamdulillahi rabbil alamin ndol be mu da fa wallati do atalo mariti anata mankuto foyi arrahmanur rahim mankuto ye fo fe sola taala nim balwo kon ayake arrahimu ila mo kunda junubol nila ñinoni la danna tambo wo kadun rahimo kon inata ye sonta ko maliki yawmiddin atala be maralen dunya la konti bolu atala ta bari inata duwa faye ay karande duwa la ikaye ko mario ya marolon katu ala ni ba kille ka ya mar ila ala kilo ka faye adinna wo ka kontanle banni be mo dalila ika faye kon lafita yamma koy ala man lafi wala ala ka foyla ko yafo by force adinna ñin kammal ala man say ala sembo asa tandi walakinna fata sake munni foy sate jay kadu miye mankutu kamala di mosoto e ka fo wala kon so ayeso hanina tar yake by force ya marolom ihdina siratal mustaqim wato wati isen kanda silo kam mimbetilinde silo min ben sambala ila dunyo kam silo min ben sambala ila junube kafaro kam silo min ben sambala kira la sunno kam silo min ben sambala fawalla nafaka silo min ben sambala mo kunda da kam silo min ben sambala yanda min kamma dunya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wa ma aradtu minhum an yut'im min rizqin wa ma uridu an yut'imun ndol fawalla ko ihdina siratal mustaqim mo jelle ka sali kanimfa bari fasan kan do man keban namara en kanda name ta kanda ne kanda bari ihdina sirata sanji jari baka birin sanji wala wala fa sanji tan nani o te kandi ta bari na ta fa siratal mustaqim siratal ladhin ikaku arrahmanur rahim malik yawmiddin iko iyyaka na'budu kidan malaka wa iyyaka nasta'inu kademaro ni dan malaka ina ta kando ni biri sonda ko ada malon batu fengo di femman nan batu yalon ka fulaka fu alala mo jamaaya mera ko adanta da ni wolom ni fengo do batu jalawo wala kudo yaji ala koy min ke ni abula ya hadama din wala luwata yake ala no to fulaka fu alala ala koy ko kana dolo min mo koy koy freedom wala de bulu dolo ka wafitu la beto itata dolo min yi alala luwani mola luwa suma e kata mushriko ti fi haqqillah walakin shirku ya amantara dendin tafundi kol damala shirko fanutale molu kakala dete wonyam ala koy ko ninke ita kontakela mo koy ninke e mota o to ala ni mola kanyan walakin ne te muslimu aya fulo beedi la kitabu ako fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun suratul baqara kana sinaki ala la manninga kawoto ka sinanin kafunyo mankile kadu sina ke kilimo musufulo be kanyan talale bari kafunyol fanan kanyon dan kodola e min dundi company ko de manke ku kilimoti ala koy nyim fulol be tuje walakin nabrin ko ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim molu la sino kamiya lon ko ita ala la nemo timmate ye dundi nemo la ko muslimo la kanin duwa bari soro la bon to namina fo ngo ghayril maghdubi alayhim wala dhalin ala naaju subote la hani duntu melan hani kunol hani tumbol ikake jawote wala tunna nindula kumata baki na odua an fawal kamina fo amin wala istajib dua jabi ala adon ala ko diyen kidim be jabi ud'uni astajib lakum fatama wala fanya oto na kila en dankula oto nin soro damma man kanya nase muslim wodi ko tilinde ba katu muslimo to mu al muslim lat ala dino to al islam ko koto mu'minati mandenga kawoto wolon famo min jamfata kosola jamfata nola atimmata akisata akesam batilimo yalon ko do bije namam foyla kawal yalon ila kawal ya kotolo ila kawal ni te yalon wandi kawala ite katu akonole ko ni mo fidita bulamba kona mala bitada
walatinna ke ya ka son wala imam min lon aka muntala ko yiro la kaso yata buru fuduto ita ta fi sere kunda afalin taje muna duto ta fuleno kanan ke sere kunda so mosa kalon kodin dino manke dina timiya lon ko ala fita fitinol bari ala kula katan de san aya fujan ne qur'an ay fongo be dinna walatinna hadama di musakata baki karam molu la boydula la kana som mole kare la boydula walatinna ala muslimul ala bala fa fundita mun tole bari ala bani israil ta wa akhtarnahum ala ilmin ala alalamin ay bani israil ta mo kawa kuba e juso jatale ko bero aw ashaddu qaswa e tolle juso fo mo jata bero bari amanke ko siyele mati mimmu mira nyalo hadama di walla mira nya walla ka fata bari hadama di wol be mu kilinnati bari mira nya kurungo kunu wala be kala mira nya kilimo tibi mira nya gato kunu wala be kala mira kendo mira tibi walakinna mira kendo wala ka mo kundade da ngania kendo wala ka bara kendo da mira kendo bara kendo wala ka mola moya diala bir ala koy ko suratul isra ayatan warawla koy ko wala qad karamna bani adam ama fay ko wala qad karamna al insan be mu adama di mollati adama di walakinna mo ka fo adama di yala le moya yatibul o buka ke ba e ka adamadin dim adamadin way kawale bunya mola moya na kanata ala adamadin ya ka kanala le moya mu walatinna mandin ka kan fo moyo bete yatale moya bata mun tole hadin na kan to gambe mandin ko ne ka mota wala fo min fona ka dawoto o to fo kamalitale bala lasido bata bambara wala kan to ma wala alat bari fon salon tol mujmal muslim wol e fengo beso to bari man fenso katu fengo min ditela manke dia murawati bararawol alquran wa sunna kalimatu sunna musidolete min betlindi buke fonyola sunno manke banta kuwati bari konoto kuolom e konoto de daba imtisalan li amri rasulullah sallallahu alaihi wasallam nimo ke dorombe kanala le sunno mu do kolete kila benke ala batu nyama barin tol benin sonkolu nin fijinol min bela mfundita alala bungo ko don fundita kila ala dandawo ko ndol tetula tom dem fanne ne walakin nan de sana bala fa warta bake mobe baluka ya mira kabe tonya kan nata te kay te tonya perdi man tambe talibo ya na study beke kari kolon to ka examo ke kari kili kay ko min be karatina examo perdi man tambe woto woto talibo nyamande oto misilmol an kana to nyama kunkilin dino tan ninti mobe dino lom ninti nin dino nata ka hadama di mo foro yandile nin dino nata ka hadama di mo bondi dewoni hal ka kungol ko mirol ko mem mambeteya nin dino nata ka kajan noya nin do ko ni londi ngin wala ka banko ka ala kay mobe de da mina kamma kata ala batu katu akay danya kata ala purka batu ayake mo konole akonye suratu rum fa aqim wajhaka lid-din hanifan fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah walakin akthara an-nas la ya'lamun dinna mudanya ayinda purka batu ayinda lil-islam ayinda danya ka tandile ko ala biki bari mo jama'a kadu londo le kanati ni londo manyina bukaso otomada man furta o tembo ngo sa gambia fele sa fondin ke banko dum fenna kana fondin ke le ke tolda ke mun di petrolo ni loti petrolo anin loy kan tolda kati walakin muslimu nyanta murun nan be wato min to bila muslimu solata ala la kitabo anin kila la balunya alna kuma moy ba muhammad sallallahu alaihi wasallam mo jama ka tota ya ke dendi koti ya ke banderoti bari wo moli e fa konti bokullo ko foto nya to le ba no ma kato ala radiyallahu anha aisha kwanya ko khulquhu alquran ajiko mo minati alquran qur'an wa e mo kulu ibe kala minati ita kala malaiko je bari la moya o be kamalila walakin da muhammad katam mo kamalila oto nin ko na bulano ma ala dum kwanya ko ako kila no ma minabije akonya ko uswatun hasana walakum fi rasulullah akonya ko uswatun wala iswatun hasana ajube ay noma sato nyi nyandi bankuto minna hasana liman kana yarju allah
بمعنى ثواب الله على البراجو ويوم الآخر أن القيامة لولو كنتيبو مومو بجكير على وتبولا كلا نوما صلى الله عليه وسلم bari buka bula kila noma diamola ika bula noma baro le ila baro wala ka fo moli ko ni mukila la molati hani e ko di ke chodi bari ni ka fo moli nte mukila la molati e la baro ni la foro fatata ibatin la molo bula dino no ko man bete ya mo buka tara diboni tilo kono wati ke wala tinna temku mo nyanta kala misili mol kitabo ni buka do ko kanam fambatande ado ko dula di si dula saban ka ke wala nimbe qur'ano tanka kanka kara nimbe salola ka kara nimbe kawando la ka fo ka kenna dalilo nimbe dula sabo da malaka qur'ano do bar hani tata muslime kunda miniti lulu ite qur'ano jala abe balukam ko kila sallallahu alaihi wasallam ya kanyami ay saibol karandi wal kabalu qur'ano أي سايبوا الكل إكبروا القرآن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قرآنا إنسانيا يمشي على وجه الأرض والصحابة كذلك سايبوا القرآن لتنو دول دون كياكا ولا لا بل من ياكيلا ولكن كنا فهم مبالة لي فهم من كتوسو إذا كنا مو كنا كفاية فلا يفهم من كتو ناتي بلو كنا ندلي كباتا يفهم من كتو تابا يكي فاتي mol ba fola jatolom bara ay jata dimole wul hata badiya ka kende islam o solata dinne woto kila sallallahu alaihi wasallam saybol ayede da nyaade na misale ndi fondinke la junta dino to juna bari makka jube fondinke seko ko e ka kandile e sembo bije hamo kawala bari makka sanjitan nin sabakila e fondinke be tenkunde akokele kana kile imansiya fulanjaw wo moolu mini be kele kam makka kafirol dolbina kala muslimoti le bari ala dam male wolo kila ni sayb sila yalo saybol mal sabanjon modol bije sembete wala nin kelo wulta abe modol le fala wala tidda momin ka fitino mal niyaji ala junubo qur'ano ko e ko suratul anfal armu ayam wan anin dul alna jammoy bak mbota min folan tol ka qur'ano ke daliloti dorom bari ka baram bukaki hadama dingo buka fitino bayino e ka fitino sababu le bay mo buka fitino bayino fitino sababu e ka wala bay walakin gambia kuran kilin bija mo tata alqiyama soma ni be dunna arjana alama be dunna bar mo be tambela malaikol be tulo bunda sinya kili katu kule bije man sonna kaki seko ya ayo fo janne gambia mol tata mo be damu tata mo buka diam mine ka tan tolula motanin banko kam kote min ka fo modi ala tu wal alati motiji mo kana mo nene mo kontele be tonya ka wo mari la tonya be wala kan dorom du ila qur'an o ma wo foye qur'an o tatale fo akawa kuyate la ko suratul ali imran aya kame ani aya kilik ako kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratal mustaqim barin tol buka diyamu yana wala aya kebenin aya nane wal takun minkum umma ya marolom umma ka keno mo kelinti mo fula misiro sate be akonya ko yad'una ila alkhair kamol kili kayro kam misil no kunda wati je kote niyamoy be mol kili la kayro kam kulliye bije sango don kayra tembar ala ya kayralo katu momo na ta jam foyti da momo man fayti da arjana foyti fa bim manna jam purkatu jam fonse fa ako wal takun minkum umma yad'una ila alkhair kayro fasongo betiyata le kayra wa kayra wa ya'muruna bil ma'ruf jumalaka jo yamar ko kendol nka tambisido kan ka dindi wal tarebe kunya wonde wala mo buka haji fa ka fa alatu parce que mo kunda fa wala tinyata ni ko dindi waya tu aye banen ni kaya tu aye fa wonen ni ama ala wulula ye samba man saya luwa dum nende man saya wo luwa man fellon fondi luwa tinya wala tinna ala la luwa muslimol ala tulo ma momo e tonya takinyon na ya tinya dore ala la luwa tinya bar hada badi wala luwa mim tala kitabo kono niyo tinya mim bije don wato le ala luwa wala tinna floto kebal tol camera mini nka fo kon famole koy mankuni nin tol fotada wala kuni wala misqala dharra dunya be diala
otumo burfudna la waro be keba kilinne bi dam min ka fa to mo be batula ala ke mo be bakala sate wo bije dindi wo dindi mamara ni ka ko be sambala keba kariya aka tenkunne bara lebi walatin ne ko nin dindi wo kata dindi wala kululati ay min kulu wala ka fisiya kulula fa problème wala mun inti ni ko kebanin dindi wala tulo ibuka keno yalo mun yasa kebanin dindi wala yalo mun ibuka sulti hadi nyamati kebanin dindi wala buka tulul no na me ta dindi wala kamin kala buka diya ka wuli ko dole sago kebanin be kende yare ka tu ikun keno abuka son inin dindi wala tulo ka tu ikun keno ka tandira la ko mu dindi wala ti dindi mo dum kun keno ka tandira la ko ite mu dindi wala ti bala fa balo mun wala tinna misil be kundan solata tenkuwa alnata na qur'ano kono zakira sallallahu alaihi wasallam na jibe foddin ke nyanta minaki mfawol la qur'ano kono soro bi je ka fami suratul kahf fondin kel bi je wol bulita jamano minna man salolo ala ya kosi o jamano be ta tamano wala fondin kel wuluta jamana do to man sa jawbale bi je romano lawato somanda molu be nyanta kata sujudu ataman sa kela statue o fondin kel man son akoyta aflaka fula ala inata ala dani wala tinna ni ke fankili minti e ka fo mo wole konte muninati bari ala wayalon ko imankati e ke ka batawo fengo kono la ibukati ne su ko mo be si hakilo to momo ka fankili minti ala wayalon ko ite manke woti bari ite ka wuri ka tandi mo wala koy mo walati ite bukati ne su to ko to ikabata kan sanke foifa o fondin kel la ta ala e loote kola moole kon toltal alkamen batunta batula oto fondin kel molbe jenko men to molbe kala mutabaliya men to molbe duniya diyani nafulo tonya ya tinna tonya buka fono molu man sembo bunya ko te ye nafulo le mo fo wala tinna nyongol be jenken afo ala ko qur'ano ko nyaadi innahum fityatun amanu bi rabbihim وزدناهم هدى فونتا وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم نيلا تعالى لكير صلى الله عليه إلا تكير صلى الله عليه وسلم دويلا تكبم فو إجيكو ليمان عليك أبون على كويكم بيلا فلا ليمان وفندين كده منك يا جكوي لساتين سمبوتي تولا فير كلنا بيجي من لا في فويل على لا إبوريتي على داني على يا مريتا تبولا كونكوكو sanji keme saba ni ayele mandi kilo la akake sanji keme saba til sanji kononto ajube ala yesina fo sanji keme saba banta ikuninta nin kumo damma ay fondin kel la balwo be ban fondin kel min fitino be keri al nyanta tenkunnale al yesino ko o fondin kel min dunta bero ko la isino ta nyamin sanji keme saba o sanji keme saba hada madimol bela tosano ka fali sanji keme hada madimol la ado be ka fali aljammoy ba sanji keme saba hada madimol bela tosano ka fali sanji keme hada madimol la ado ka fali walakinna momi yalon ko qur'ano kono atambita sate la ayatara sate bebe faring ako anna yuhyi allah hadhihi ba'da mautiha fa amatahu allah ma fa 300 sana akole ko 100 am fama wala fayba sanji keme walakinna hada madimol min siyatambita sanji kemela ni ma bondi tilo ko ne be piliyano la bila ni ma piliyano di ala ibalandira le kako kato hada madi yabe danna hada madimol be talakan e hakkiloɓe diya kam bari isiyoɓe tala kan falan sewoloni hadama dimol hakkiloɓe diya kan bari isiyoɓe tala kan walakinna luwolum hadama dimo hakkiloɓe ku kendo bo kam bari luwolum hadama dimoɓe fata a fondinkel oto fondinkel nin fondinkele karambala diyal nin fitinoɓe kerin kato fitina man tambi ka fo ko alta jalao batu wala le fulaka fo alam nin wakkateɓe mine kela nin sambotela kana keloke nin sembotela boje bari ma fayela sate bula ete balwulo kono de a koto mo minti molbe minna sate kono kana ka fuje politiko tuma mo kamolo ndol batata bati ndol e famo min so na kamota da wodo ya tan katu kebal min nyantan karandila mandi ka kanwala ndol yamira wal mankuni fo wol be fatan ko to mamadi ka kammo
bi fondinke fana problème o min bala mba fulale bi dum alal agilo tuji sanji tandulu nyaato hani mandinka kan kilin alta ko tolon nim mandinka kan dictionary man soto alta mandinka kan alta suwa kan alta fula kan mo alta jola kan modun na kan wana filitela e kan montala ko yiro niya kontu niya bulo kontu ababa akaja walatin na agilo tu jambaki na hakilo tu jambaki akumata politiko tuba kan wolo bari ni tata atu angalel la dictionary kon e ko politique wolo mu jiko min be bete yaari ni be baroke jika beto ni be baroke la wolo ma ko to bari misilme ala politiko ko to mo minati walatin na misilme ya mo misilmo yela dino lo ite mari albe ka ke opposition o tile o kola albe fanan ka ke mansalat support fanan tile misilme ala opposition ya diya tele de bawo mine bije ikaya marole ke ku kendol e fatandiro ke ku jawol katu kila sallallahu alaihi wasallam amina foye man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi sambo nabi ni man wono ya yele mandila diamol barin to la diamo fo mata tale fo diamu kendo fo mata ta ayele mata akata diamu jawti yalon diamula kawandila ya marra lonni kilinde bije na man kita wala akama sibo la ke duniya bara ya mirabe do ko hani na konton wala na sima wala futana niya di tole la pra luntan wo bunya luntan wo kaborile ni ko tolo e ka fo luntan wo futana ka faile ko e koy futana aya bulo saraya mula luntan wo te borila ha ni kay afaye ko na konton wala asafaye ko na konton wala ni konko be la muna ya bula wala ban aso bay so tole la diamo man betea ngam misal wala ko diamo nyanta fola fo nyale fo wato la mimba fola anabe fola dani ana nyanta suman na dani na man fo akati nyalo ika fitilo min be moy kana minna ika politique fitilo min be moy a diamo le katinya wala tinna kila ko fodum molu ite fayla dimba kono fenden fayni nen kalobe min fola sallallahu alaihi wasallam wala tinna kila la hadithul bi jamano fongole be solari na ke faham katambi afata wato ne katu bi jamano fongole ta silo kan kote kitabo be kila sallallahu alaihi wasallam be bu katu kila wata bola jamada ma qur'ano be dunya muhammad ta bola dunya katu qur'ano la ya foy ako kayfa takfuruna billah wa antum tutla alaykum ayatullah amandan wa ako wa fiikum rasulullah abi alqur'an qur'ano be dawda kila be sallallahu alaihi wasallam hana jato bije mara zale da tarwoni natu wata min funye na wuke na dahaba walatin nan fondin ke kamin fale suratul kahf ye min ke fondin ke bebe wala kala december ila carte fay ye damuta yeta tankum nin to kawiyel be silo kan kana ka fuji ete carte fay ila patile ima fay pour kelo kam ni ko fanete la pati manganye e ite fangole ko ila ta ala subhanahu wa ta'ala e ite dum ko ala ko yahtassu bi rahmatihi man yasha ay nemo nim balafa kere mi o ganyata hani ni suñaro kije wo suñaro keta sababu kurumati kamo ganyandi o mari la junubo bay barite ya fay mi ya bantala innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa ite bitamini la kota walatin na momo ka fidino mala la junubo ni yaje mota sumannan yaje momo e kelo mala mo baramata ji junubu e monen ji junubu nin keso fayta ji amoyde almalon kelo wato fente keri ni ya lon ka buka fa ni ya fitino mala kelo bota dun tumela on ka faale fonde ha kumo min kan yede da ka faale kuno min kati aka faale ka du fitino kaminake molu buka do ko ke koten konko ka mol mu da sako be yawol ika wolu mini befa baso ka faale samele na ka faale tumbolu ka faale nin dafa wo min be ka fa ala ko yako wa ma min dabbatin fil ard wala fis sama wa ma min dabbatin fil ard illa ala allah rizquha ako dafen ta banko kan fu ala ya harje ite ka wo be fa ite fen jelle fa
walatinna fitna malala temala mingi ntol beni be kawando lan ka fon fawaye ko suratul a'raf ayatan muwannin lulu qur'an o ka fanya ko ya ayyuhalladhina amanu ittaqu fitna allahu akbar ni ayo diatan tol kawande lale bato bari fitino sababu be dala wato min na kawande la bukalu ko mo la tuji sulu watambiti la sulu me konto atati la ba ko to ay basunya afunde de ka fo sulu en na basam o man peteya fitino naɓe kurukuru kan nafa min fitino malata buka mutano walatinna ayo ko ya ayuha alladina amanu ittaqu al ittiqa al wiqaya ka tanko ke feŋola tannaɓe kela al fitne bi mana asbabu l fitna ika fitino sababole tanka fitino naketa buka bayino a juba min de ñoto aya ako la tusibanna alladina zalamu minkum khasa fitina bondila aya tola zalimun fan toñerlal ala ka fulan ka fumo tola zalim la momin be dibo kono zalim kafiro zalim fitina bondila aya tola zalim ite kata mun tole fitina bondila a jubana te silandi dame pour ye fono akoye ko wa alamu alo anna allaha shadidul iqab isanil lonko ite fitina bondila alala yankan kato nayale kan adimitala woto kana woto tenku wona amiran ka be ka wala ñin ala fongoy mine fo adama alayhi salam akay ko walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin al istiqrar wal qara' wal hudu' wat tuma'anina walakinna ko adama ko uskun anta wa zawjuka al janna tenku inila no munyo arjano kon tenku wala kayirwa nati tenku wala ka ñaato tanati tenku wala ka tinna mol kala fi ñonna tenku wala ka tinna jata kende anati sondo mol la kurango be mu silam balati silam do mu hadama di mo jawo wala tinna ala ka fonye kana silam fen silante ala damala ka tunte silam na yankan ka to lante nte to mu munati al mu'min ndabe tankala wala tinna anna murumban wato bi jeba anna murumban na murum qur'ano ko soro mi yalon kay ka fay suratul baqara ala aya kebe fula ani aya nani kata aya kebe fula ani aya konanto muslim wal alna nim moy ba nanen ko moyele len ko muslim wal fenne be bul bari fente bul kitabo min be bula sama be ko bari mbuka bara ndol kanin kitabo tankan si sok kanin kitabo karan salo ko kanin kitabo karan nimbe dalilo fula kawando to nin kitabo ka kawadam malati nin kitabo mu doku rawalati a doku baliya wala bula be fitilo ko muslim wala janta kala ambassador ti kamen kala di ambassadors of peace wala kiso la ambassador dunia kono united nation kamini tombo bari muslim me kunda ala fanye dula dumalam muslim me kunda fitino mantara malaren dal hani bum kilimo kon korda kilimo kon sila kilimo kon sate kilimo kon banku kilimo kon nin mo dole la diidol be nyon kambe banko ka ala fanye fitino be malaka mun tole muslim wolti kaatu diino fota daale la ate sondo mo ne hakkilo ko kanam fanne nin diino kata jikote aka funti mol ma nyaala bar nin diino kata diamoti mol ka nim fo bi soma ibuka bara bo fitino ala ma alay be kan alna tamuru suratul baqara aya kem aya fulakata aya kem ani aya konon to Allahu akwanya wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya abe mol kono min ni diamu tay hani la kodi labon edim musul labon ela ni si labon ela korda labon e se so diamu la dia kam yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya akwanya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi as'alaka sayyidoti wala bakiri imaje niyen na mol tombo minister en director ina di television to e qur'an o di la yamuta min mo christian o di bible o di bola wal jama bu ka wala ko boy as ni ka ko kali kombe do ko kelante mo ma ko elante jenkela yembula min nam bakel wujube ay qur'an o mo television baka mol be nya baka akamo muslim mol ya kalin o ko la kana min ki hani sulu fo bu ko ke ba do no wala ko no tan muslim wala problème o be mun net bulat na nin kitabo ni ma bara ake tinyale kila la sunno ni ma ake sin wala lanjo ibuka tano ibuka nyaado taso
wala tinna kummata bak bari sunno manke diyamu kensa woti de sunno mu jikole ti jiko aka funtile na fundita jiko to ni e ko di mol ko malaiko hayna kata wala tinna Allah subhanahu wa ta'ala ka tande malaiko la ko hadama di mo kamalital ayade da ay londo di la juba nim fo bray adama londindi londo la ko malaiko li arin kibar nim fa wala malaiko kay ko subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim bari bira ko adama anbi'uhum bi asma'ihim e kibarin tola bank adama ya fo bara bina diala bunya ako wa isqulna lil malaika usjudu li adam malaika usjudu ta ala ya maroka ka adama bunya fen kilin nabi je limman sonna sujudu kala dum amu jilo lati bari ajuba kana kuma kunta wa min fo ka tandila ko jina kunda londi tigi akata na fisiya da jumati adamati katu ya tade da potole bala nyata ko potola siro fongo botamina ba ya tade da dimbala siro fongo botamina bala potoba wala tinna nin kibare ken sama bebo yemo je borola ibori teno may malo be mine bori nin jato ye muta ila kulem mo kana bula mol no may malo bunati ne be bula le no ma atema ko le fon fam akata le fisiyata woti bari londi tata buludi ma ki fana ma ki annabiyo muta bala be kunna kuya kana fujandi alkiyama wala tina tenkumo be kerin ala ko arjan adama ko uskun anta wa zawja e ni la no mu ñoy tenku arjano kono tenkumo lo gambia fanam be tenkundin oto fondin kel alnaka ko adama bri kay ko ay si mun kono gadino kono arjano kono a tenkuntaji ala kay ko wa kula minha ragadan haythu shi'tuma gambia dun tabiti ko biti kono se do maroki je fonen ko do debo kodi oto na gambia to anyam bari minana take ala ko adama ko fala taqraba hadhihi sajara al kanan soso kanin kukini wake walakin iblis nadun tadami misilimo te hakilo ala dum ay borodi misilimo la qur'ano ko anin kila la balu nyako kon iblis na tam baba la nyami ako wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah tanko ni alala tanko kaji ni alala wala miye hakilo murundi alakam ni aka do iblis ka boyba bari misil be kunda ndol dal ta kamem fo a'udhu billahi minash shaitanir rajim ni nga fondala na tankoji ni fongo min kamma na muru na fongo fanam fokata atita iblis atita so tanko be arjano konono iblis tanko motinya ayati nya nya dile atata alama marsafuka ala soso woto yarafa ala niya soso doron tanko mo katinya woto fondin ken kana ala ya maro soso nimma alala ya maro soso tenkumo be kala jan mom wala do ko mo minti bankola luway min dila ta carte fa yasila sofa ni ganyata bulo ko si damma yede ni man ganye tenko iyamur ndi ala kam ba ko te fa o mandan sanje kilinna madama duga gambe du jebbe la carte fa wala do fondemba woto na kata fondin kel alaje tan wala tinana murunna ayo to ban suratul baqara wa yushhidu allah ala ma fi qalbi ala koye wa huwa aladul khisab akoni momin kala ko foye akoni no mo moti minna sonko jawyata miya lonko ala balango jawyata miya lonko atete buka son dalilula abuka son tonyal atebe fitido donna malaka aladul khisab fondin kel alkanatu bari ala masibo ka fonde mun tole wa idha tawalla niya sembo dial e palaso dial minaka ke yas'a fil ard akatama banko kan burful be wala kono sere kunda be wala kono nin sambo babul le yufsida fiha nyen kamala asati nyaro janja kamol hakilo tinya ke niyati nya ke balaja to tinya e ka niyati nya nyaadi le hada madi mon diyo ni lafta tinya la miro kije miya lonko aka bondi alano hakilo ni lafta tinya la miro kije miya lonko hada madi mo buke mirano wa fon ni lafta balaja to tinya la domoro di hada madi mo la alay min haram akwanya li yufsidu fiha akamina ke ako wa yuhliku al-harsa wan-nasl an-nasl al-harsa wan-nasl asa sana sangol tinya o kola asa beangol timol fanan tinya fitino kanin be tinya fitino akamina ke sano buka beangol buka wulu kadu beangol be ka fale sumo buka soto sumol ka siya kelo ka siya o to beangol te wulu la ka tinyaro kenina bari wo mo kini woni kay ko وإذا قيل له نيكا اتق الله سلا ألا لا أخذته العزة فانوروا ساماري متفانوروا فندينكين على الحقل وتوجي فانوروا ولياتنا إبليس متعالى لنموكم
janni ala be adama dala iblisa mala kuriyamoy bari biri ala adama de da ay famwaro yalon famwaro anin tole ya gambia e nyamita mulbul tole atala ka tambila abuke konton tole atala kana ila mo kono ana abuka da kon param aysi tole atala keje bi jaka itala siyata ta ake wuri hey kare wote banna sansa te ko woto mo dindi o kamina ke kebala e kata le fay futa kebaya ye bulo diala yakini bari bi dindi o kilometer kili abe to wuri kan dat pabi tuma dol bi ye wala ma buñaari moti de bara jawma mo minati onkul ni koy onkul e parete to ni la ko mo tuma ba fondin kelu ala kata na burun kebala la siroka kebali e kulu wala ke bunti dir wala foundation kebali e dikanyi male ke dir wala foundation hada madiwol min wotum woni ye karafa kolo yake funto min ko o funto ni nata wo kodo ikatara anin funto bebe so walatin nan taka bala fa bi jamano bi ta fanan be fisi ala bawo mobile jamano bari mobile o jamano min kana artificial intelligence jamano min te mirala fonwe na be mirala abita minatu internet wo jamano nana ta lungo min wo jama wala bakala dunya ala ba katu jiko be banna wato do asidala sai mbe nya bala walakin anna murunatan ayo alama alquran o kamin fay ako mo ni kay ko sila ala la kana fitino mala ako akhazatul izza bil ismi junub wala katinna kafan woto yeb mo warari mo de dawoda junub wala siyata ko bari waro ko to mu'minati niyamoy ko mo warata wolom ay faniyake toñati ay toñake faniyake wolom wa ye momo moy dun nim banko kan de san akata foga jay uniforme wala tin banko kan molu tata labon faniyaka ke toñati toñaka ke faniyake moli e ñon tiña fo labon amulungo man ñiña moli e ñon koma kuma fo man da ñon na kote moli e ñon tiña ñoye fo labon hada madi won nanate ya ko salamu alaikum e kamera kana te don tokkolo tem ko be kala ñaami wala tinna tem ko mbaliya sababu mu'minati is a series of preconceived ideas against your fellow people moye kumo dundi soldo mo ko ne badu ngala ko do fasiyata e ka minki le suru tambita barin fil hali suru ma ci ka fula tele ya gambia furata o tembo to muslimu ke don qur'ano koy ko suratul hujurat akoy ko ya ayyuhal ladina amanu ako ittanibu kaseeran min adh-dhann akoy fawo tankaye fawo jamfandi jiki jamalam wala ko hada madi mo jiki nyima to mol yalo ni ka jiki jawo so to mol ite fawo man jiki beto so ni man jiki beto so to e kamera mo be koyte ni mo be ko tete wala tin fitino kala Allahu akbar annamurunatan nasuratan amwaka min wodula fo jam fata na borum du man kada min bayndi ala mo yaka min fonni akonya ko ya ayyuhal ladina amanu gajanna nyini ayol be kono wolom aya keme fula ani aya nani kata aya keme fula ani aya kononto alnan tulolo akonya ko ya ayyuhal ladina amanu atol mol min dankaniyata akonya udkhulu fi silmi kaffa akon misili mol be dum misilmaya kono misilmaya ko to mu'minati الصلح ولم reconciliation peace harmony ادخلوا في السلم مو بي يامرو لو على يا يامرو اكو مو بي دون كيسو نين تانكو كون انين كاتيما دياندو كنتيم ولا جوبين كنا كومو ميمفو اكو ولا تتبعوا خطوات الشيطان اكو الكنا بولا شيطان ولا سينورو دum bata fula le jan sain ngale tenkum bala be arjano kono jumale o tenkumo tiña ay fitino malaje seytane kido ay adama bondi daha kono ay ala muso bondi daha kono o tumo mburo ibuka fombita ta pala pasan ibuka fombita ne muno san songo bebe arjano ko bari berin iblis ay tenkumo tiña benena taki ala ko nyaadi wa qulna bitu walam alji ako walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi ako tenkumo bale bankoto alta balulano dulato na manke bankoto musilmo se jam fanan fahamu ba tubabu kunda be londo yiri wandika misil me kunda be londo donkele ka
tubabu kundaɓe londo yirwande ka musidɓe kundaɓe londo donkili ka e ka londo donkili ñaadino e yamoyle min ketaba tubabole min nebo yamoyle min ketaba tubabol kote yamoyle min ketaba arabol kote bari itela balmo kono itene de fangode fembondila mooni e ko wole kili londi donkili amman ɓe misili moma كتابه من على كويه وإن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب أكويه سوى دانيا أنيم بانكو سوتو أنين تلبلو ولا فتان كل من كبر جيوكا من كمول ماكوي سانتاولو ولا دمو سوى نيم بانكو تيما فنو ولا يلما وكافي أكو مكاوى كولة لقوم يعقلون مول من كيمير والقرآن وناتا مثل مولى ite buka wol fongol long katu santawlo ni koy ka kade da nyami iko hani wo mutuba bola lon dole ite be fongol on sako ite waddi fel wala tinna jaw fola le ben tolbu jaw folo wolon lombaliyati fulan jang wolom na mil lom buka ba ninga mon na jaw folo fulan jang lombaliya fulan jang wolon na mil lom buka ba rano ni lo mon na jaw problème bale ben tolu kunna صندو مول بكولا حكيل وليكو بلجات وليكو نمر إلى الله مكان الفطرة على الدنيا من نتوى ولكن أنا جموي ادخلوا في السلم كافة البيد تنكوكل ألين تنكوا ولا تتبعوا خطوات الشيطان أقول كنا بولا سيطان ولا سنفال نوما مناتنا كنا بولا أقول إنه لكم عدو مبين أقول سيطانهم على جولة من بلان كنا ماري wallahi konda kilimo kono nim molu sondo mo manke kilimoti bari ike fawol nene kam wonta koy sondo mol mo kilimoti ina dindingol le katinna ke ba fula ka kelo ya korda o kordaje dindingol kata sababoti ke ba fula sonkata wo ke balu nganiyete nyoye mo kana nyon nene ni nganiye be nyoye momo o dingo wo mo fulo be nyanta o kulula kata be minna fala soma e tolma الله أكبر أنكم ومن ألك من فني أكو فإن ظللتم برات المسلم والنال بويتا المنصن نبولا تنكو كنا أنين كيسو أنين كالتيمو ديان فإن ظللتم من بعد ما جاءتهم البينات أكو دليل كويونا تلك واتو منا ألنا تبوي الما على يا مروك أكو فعلموا ألسالونكو أن الله أكو على عزيز منصول سمو بال asalna sembota ayadi aljaw hakimun atalemu luwatiyati asal luwata aya lalkan ayaltiya oto tenkom baliya kamina ke tenkom baliya mu ala sosolati fondin kelu mu bunda balati tenkum okon fondin kelu politicien wol kam mun tala ko mon konkoro anin fo angale kawto nyon konkoro aya lonne wati jumala be tumbo mutala nawala aya lonne ajanta tumbo be mutala aya lonne añanta tumbo mutala ñaame bari nin ñon konkoro e saaji aba bayndi kam fembu ka borati ala ñon konkoro lonne kadu fondinkello e maalo ala ya lonne ba min naadun tadami akala kola fale aka tumbo muta anawo jamfata amantariya ala e sembo di ala ñin kammala fanande kanala ala jawwala ñaami akala kola fale ñin kammala a jawwo kana lon ko atalo akamira ko jambo walatinna politicien o mam moto fo de dol buga moto fo ka baro le politicien o nim politiko man na wato min ye buke ma kan moy falke moy le e kam mon tala ko toto nen tili kan do be kere buka toto je ka tara banko poto le dum politicien o ka tem ko nyama bari ni ko politiko site kamera ko politicien o bata karole to ala le yakin ase lahidu kabe lo pitano lolo e bajiye ka ase lahidu kabe airport lola karoka ase lahidu ko ite fangola sido be sido la bungo min kono korda be air condition wala kalaji lahidu itoli yaw manke problem tide ka be ka fedna jini wala fenkelen di siran kilimo min mo keme ka nyini sonko be kala fate kala bam sonko be kala walakinna ite kabula jumale la siran nyino noma momi yalon ko jandin siran nyino bina ata kamina ke mo kunda aljam moy mak
jannaɓe sirawo ñinin akamina ke mo kundaye faka moolu ma koyla ke samba lopitan ban faka moolu ma koy ka school fees o joye ban faka rato tale ka sate fita ban faka la koɗo bondi ka keñonin bero sanka sirode la ban alkamurum ala fondin ke yalata naka wonke nun naye sirawota abakel bari naabu keke naye sirawota ate fenkela je fo ɗomol adamade o ni ɓe dunna misilmoya mbe misilma kacal wala tinna nimmo koye koye o kumo foya bonde mum tole kaatu gambiyalo e fon fen foye sa foye yaalo mina tan muhammad sallllahu alayhi wa sallam namiran toon ɓe ñanta ɓurala wolenoma kodi janni ala ba kiila ala ya tombonna janna ba dala ko annabi yo monen kiila atele ɓe kela kiila allah tampote atele ɓe kela labarat bari janni ala ba kiila a wuluta dami al tulolo ban ay minke wo sate ko janni ba kiila o tumo wo sate fitinole nekkata wo sate kon fitina jawba o fitino min ñanta banna wota kela monde wonte ni wonte arabol ɓe ñon tumbunna kabade da ta banta ya balode da dulale bije tonko be robe je nyanta lande laji kabila o kabila kontele bala o tumo do sulal e nyanjo malum ni to lo men fon kanyon se podoro wala jube ba alay minki muhammad sallallahu alaihi wasallam ajuba londo min dir akoye ko fano landi fano min tonko nani ba ay bero landi fano kan ako kabila o kabila tonko mo tamana be man kafu jebam ajuba don do min ta bari jannin ala bakil o kuresim kol min yalon ko kafiri jawballe muyti e tatale fayda taala ila kodo e ka karafa dam mal ya tola sadiqul amin mu'min na kumo be mu tonyat ala baro na ala kumo buka fata mu'min yalon ko tanka mole mati o to ni ala yo ki wato min malla mo nyam to so kaatu mankuto ba balale janni ala ba kiila bari ni carte fayinte ñowa nte min ka kuma yan samba state house téléphone message subole dom anen benna kino nte mi ralete la nte mi carte fayinte ala tulolo jande be misalo le hanama di mo janni ba fole ye ko ibe kelani ko no lati ikata man serole tande idindimma man saya man ke tulungoti ala ka moɗol suwandila e ke mansate wol kono daoud alayhi salam akay ko ya daoud suratu sada aya mo wonni wooro akay ko ya daoud inna ja'alnaka khalifa fil ard akay ko neke khalifoti banko kan akay ko fahkum bayna an-nas bil haqq kiti yo kuntum wol tema fawla min be tilenden aɓe sabatira oto fondin keno ndebal danila ko kilindi pour ale tenkuŋo ke moole gambiya ko bi fondinke kunda duniya be ɓe jamfale ko bare gambiya fondinke fawle ɓe jamfa ko jamfa jumalon kaatu biniyaji ɓe probléme o min beɓe duniya fondinkel miji eɓe tolle fa kan drogo ɓe tolle tiña kan terroriste ol ɓe tolle ta kan kele lalti tiñaro min beɓe keeri e tolle ba kon oto fondinkelu allah bundamo bunda sabari almurum ban ali ala ñini ala niyaji nin aka foyne kon fe almurum ban ale kila sallallahu alaihi wasallam min ni kila jinin aka foyle ko nadun na kulum lambe samma almurum ban ali yalla ada kendo nin tosane kendo ke bale min tum bulujak o kendama aliyata ban al dimol fanam bal bunyala katu ale ada kendo bunya mo kala to fondin ke ya ko ikoyte dimo sotol fondin ke ya bukame wati dantanno fondin ke akala bala jatole dol bije kale hakilol dol bije kale niel bari fondi kenyanta lala abalola ayla niela ayla hakilo walakin suratul yusuf na lonna ko ala subhanahu wa ta'ala qur'ano kon ay soro na timmu suratul yusuf wa soro fana ay bidaki je ako yusuf na ko to malla ko min dunde tema ako o mukawa kubalati wa mu dalilolati wa mu londolati lisailina momo naftabal wajinin kala isa jabiru tala walakin la moyba yusuf alayhi salam barabe musola bumoko muso min sembo ba kodo babu musola ta yusuf par yusuf man la fi ka ala soso aman la fi ka ke bo kurumati e kunyima kay aya do ku jaw Allah nen kumo may bam
ala ko falamma balagha ashuddahu ako ataynahu hukma ako wa kadhalika najzi almuhsinin fondinkeɗo a yaalon minom hikma wolom londoti min ka londo sa hikma wolom londoti min ka londo sa naalon ko fondinkeɗol bijan wole tubabu kamo moyde gambia fondinke ni man tubabu kamo faye ata camera ko etani duniya bukata ñon e ka wole kili wisdom WISDOM a kotomo minati wisdom o hikma wole ka tandila nin kuwo a ñanta kela le fata kela naɓe kela aɓe kela ñaadi na kata aɓe mina wulula jannaɓe kela mina biti hadaba dimo ni kela baaro kiiti ten ete bulalan mo kasola molle ba bulalete kasola ɗum nin mol bulate kasola eɓe murunna bine bolo seyla e mba fole ko yam fuñi kaatu jikko wala ba tandilan molla ko ete mo molati min timmata e manque mote min nasa oto fondinke kunda gambia balɓol gambia miyemol be konte keme o keme tan woronin ɗum atolle siyata bari alkana ke ko ñoo kesola siyata ñoo kesol siyata ñawña e kake kulumo ko noon e artu ɗum ni a tuwa kala bankela minati mono nakata monote ke kana kilin ka de mi mon ke ba o manke to ñati mo alkana ke ñoo kesola siyata gambia balbul tenkuam ka wala ñinin momo e tenkumo tiña tila ko ako fitinoɓe sinode momoya wuli ala ye dankade fo jannite maari fitinoɓe tenkun fitino dimbana amalata buka fano iblisa ya malale ama wati hanin bi aba toro iblisa le folo ye fitino dimba mal bar hanin bi aba kon wala tinna birata ta jube ko ndede say na fitino mal lafta bola kono ako ala e kon lafita yentuje buray kanam fa ala ka kon tetula je bar mbetula je madama duniya bije lumo min hadama dingol duniya be banna wo lumo wato bije be fala wato oto musidɓe kunda fondinke kunda fonde musu kunda musu keɓa kunda oustage kunda almami kunda ntol be ñanta ka fula ñonna ngo musidmeya manque kunkilen kuwoti misilimola nafa ñanta boyla molu kanda wala tinna ka fonteɓe toña ka mol mela toña diya long ala malla fe o dinola kato ala e kiral ki ay mouhammadou ki munto mouhammadou wuruta makka anata ki duniya bela nafa kammala wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin wotoyte fondinke fanan akata yake munti akata yake moti yake gambia bela bala fa moti wala tinna nintata qur'ano kono kilinke e ka fo solo mi suratul ahzab alnan tulolo ban kila sallallahu alaihi wasallam ala biraya o kili ay mankutu jelle diala fondinke nyanta kala wonyama aka ko ya ayyuhan nabi ita annabiyyo katu kibaro le bota ala ya minna taka ita gambia fondinke kibaro bota kila bulu qur'ano nin sunno ya dina ko te fatan kibaro be bulle ko aka ko inna arsalnaka aka ko ne kila ko to ita fondinke kila letaro dina qur'ano ay letar fulanja o dina ala balunya ko to fondinke ko wonya inna arsalnaka aka ko shahidan ne ke sedoti fondinke la ke sedota ko to muminati fondinke jiko nyanta kala sampulo fondinke ya mu sampulo ti kale fanwaro mu iblisa la man kutolete fanwaro wolom ka toñake bataroti ka bataro ke toñate bari ye tambiti koytele fisiyata moluti i koytele be molu ñaato womu yahudu yalati wo man beteya qur'an wala ya foyi wa qalat alyahudu laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab mo kana jutu molula fir'auna niyaji ala ya halaki ala tulolo ala kana min faale soro bi ka faye suratu zukhrufa wala nyarandiro soro ala aya tallulu ani aya kilim ala tulolo fir'auna min ta misiran ko bari musa na ta fir'auna ka aka ko fir'auna mbe kawandila murun alaka ako jumalo alati aka miya sawane bankole da aka ko ton dama mol nim falle aka ko be alala kitabo to ala londo to ala bukajina fir'auna juba min fo misiran ko le wanada fir'auna fi qaumihi ako qala amina fo ako alastum ako nyali alaysa li mulku misr ako fo misra amansa sembo tan tele bulubar
ay wala fo misiran ko la ko fo misira sam man sayatandele buluban wa hadhihi al anhar anin dalol min be misira mu banku balati sanji wuli saba jandi isa bina misira mu banku balati abi afrika le ko akay ko wa hadhihi al anhar akay ko anin dalol min tajri e kabori min tahti nayamar wala ko akoy ko am ana khairun ndela fisiyata katambi jumati min hadha alladhi huwa muhinun ni musa mi yalon ko jutumolom wala yakadu yubin abuka nemo fo man sene walakinna mim momo ka jutumolula ikata momote e ka jutumolla ala manke tirimati fondin kelo asiyata gambia sai mol ka tambi molle ka jutuila ala tuje fir'auna ko atele fisiyata katu man sayani min babul kodo wakatele fisiyata musa te min mu jutu fawati katu ay musa la molu tale ate joyandi ay kembe danoti amoy ala kamin foye ala ko fastakhaffa qaumahu ayala molla hakiro sunya ay nene walakinna politicien o kan ne kel politicien o ke hakiro sunya aka kumale bulaje min mambeteya nama foye ko si kari mambeteya asa foye ko kunda kari mambeteya asa foye ko sate kari mambeteya asa foye ko candidate wala parti kari mambeteya fa ata'uhu ala mulkulatan ala moya kana min hadamadin wa hadamadin ibulata mono minna miro mambeteya ala soso biji kila wali nyoya biji ala moya kamin foye ako innahu fir'auna la mol min bulatano ako kanu ikatanu qauman mollati fasiqina bil mufasiq ni bulata kuno ma mimman bete imani nin ka miyati ne bulata no ala ko ni fundita ko e mufasiqona bari ina talaba nyaadi le ala ko na ta fir'auna na la sojarul betune ndi jio momo e fon wara multi ila tunen mo mobe be sede ya momo e fon wara multi kaatu ita kala moti ye fongora moti molle kulli molle be sambala kabul ni molla baro man diyi ta ya fay ko man bete ala man la fa kila man la fa bar ye nya kasi ye fongorete ala man la fila kila man la fila ko to nem fota jam sa fo molle ko fondin kelu alna gambia tankundi ko adama be arjano ko no nyami iblis e tanku motinya atol kana tanku motinya momo e tanku motinya e ka iblis abade molati wala kala jora moti ini ala be kuyala songo fem fata ila o tanku mbaliya kono o junugo be kanne o junugo wala kuliya alqiyama jota ala ko dimba ala man betam kala dimba do wala wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in اللهم صل على محمد